Oh, dear creature, why do you bow down? For fear of the unknown? Or for a power that you covet? I've never seen anything like this in all my life. What in the world does this place conceal? You have a troubled look on your face. What happened? I can't take it. I think that he might have seen you. Fate has not granted you the right to enter this place. The greatest should never live to remember their fall. Let's get it on! Hi! You're dead meat! I'll make every effort to navigate us safely and report intel on the enemy. Precision strike! Let's keep going, team! เดี๋ยวมันจะกระตุกทำไมก่อนโอ้ย Color, right? Why is this humble windmill such a great view? I mean, it's understandable. It must have been a long time since you last came to Mondstadt. Because it is the true Great Vayu Viastra? That's it. Think you've ruined Sumeru's reputation in Mondstadt beyond all hope of repair. เอาล่ะมาดีนะรอบที่2ของวันตอนนี้กี่โมง5:17เยี่ยมไปเลยรอแป๊บนึงนะมันวิ่งอยู่เราเปิดมายังเราเปิดแล้วจงหลีกำลังสร้างหินอยู่โอ้โอเคเราอยู่หน้าอีเมลเลยเนี่ยตึงนี่อีเวนต์นี้นะที่เป็นตัวโน้ตอะใครมีมือถือไปเล่นในมือถือนะเล่นโปรคอมแบบรู้สึกทรมานมากเลยถ้าเราไปเล่นในมือถือมาเอ้าเราว่าเราได้เอ๊ะちょっとอ๋อใช่เราเล่นแต่ Master Discantus นี่หว่า ใช่ง่ายกับยากเราไม่ได้เล่นเลยแต่เราไม่ได้ที่ดูหรอกนะไปเล่นในมือถือเราบอกแค่นี้แล้วที่เวลาอย่าไปนอน ส่วนนี้ไม่ถ่ายรูปยังไม่ได้ถ่ายแต่เดี๋ยวเราค่อยไปเดี๋ยวเราค่อยหาเวลาไปถ่ายอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรอแต่จริงๆตี 3มันจะมีมาเล่นเนื้อเรื่องนะแต่ว่ายังไม่ทำกิจกรรมแล้วก็วันพุธเรามีคอลแลบกับน้องเนตอีกแล้วจะชวนกันไปเก็บลูกโป่งยาฮูมันน่าจะสนุกอยู่นะเท่าที่ดูเกมเพลย์หมายถึงมันน่าจะมันน่าจะไอ้นี่อยู่ ตลกอยู่เอาล่ะเข้าอีเวนต์กันเถอะจริงๆก็อย่าพึ่งสิเลยที่จะเต็มนี่นะเขาบอกว่า NPC มีให้เดินคุยในแมปใช่ไหมเรายังไม่ได้ไปเดินคุยเลยเราควรจะไปเดินคุยเลยไหมหรือว่าเราปล่อยไปก่อนจริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่ารู้สึกไม่ได้อยากจะใครเป็นพิเศษตอนนี้หมายถึงของที่ผมมาในอีเวนต์นี้เจอก็คุยไม่เจอก็ไม่คุยจะปล่อยพวกเขาไปใช้ชีวิตแต่ตอนนี้ขอแวะโต๊ะประกอบเรซิ่งก่อนแป๊บนึงYes, it's truly fascinating. Yeah. โอเคเดี๋ยวโอ้เราต้องไปคุยกับใครสุโคตปะ
ไม่ใช่ ใช่สิมาเรื่องแถวนี้ไม่ได้นี่ไงอดีซูโฮสถ่ายรูปกันเปล่าเริ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะดึกน่าจะจบประมาณ5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืนครึ่ง Oh, traveler, Paimon. I only just arrived myself, so I'm still getting ready. And Kale just passed by a moment ago. She said she had some things to sort out at the inn where she's staying, but she'll meet up with us when she's done. Apparently, Tainari and Sino both went out, but she stayed behind because she wanted to help us. เรื่องปริศนานั่นใช่ไหมโอเคเข้าใจแล้วความคืบหน้าฝั่งเธอเป็นไงบ้าง Not too bad. After reviewing it again with fresh eyes, I came up with a new theory which seems to hold some water. I'll attempt to explain it as simply as I can. I believe that each of the 4 things in the prophecy refers to a different field of หมายถึง knowledge. ความรู้4 แขนง So, in a way, the prophecy is a test of the reader's intelligence. It's unlikely for any one person to have expertise in all these different areas. So I suggest that we seek out one expert from each and get their opinion. อย่างนี้ Also, นี่เอง in 2 out of the 4 areas, the prophecy seems to want us to find specific people. It may even turn out that the people themselves are the answers. So it sounds like we should put our heads together and list out the people who can help us. Exactly. I think we can go through each riddle in turn and generate 4 groups of names to match the 4 questions. 4 กลุ่มดังนี้ Alright, then let's start from group 1. The first riddle was a กลุ่ม flower ดอกไม้ that ที่ is ไม่มีอยู่ not จริง of this world. อันนี้คือเป็นสาขาไหนเบอร์ I would still go with Albedo for this one. Alchemy is the most likely to have to do with otherworldly things, and he is by far the leading expert in this regard. สิ่งที่อยู่นอกเหนือโลกใบนี้ ซูโคก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกเหมือนกันนะ Exactly! You're the creator of the tetratanic sweet flower. Who knows? Maybe that's the flower we're looking for. Huh? ของอีเวนต์ปี You ที่แล้ว really think so? Sweet Flower ดอกนั้น ดอกใหญ่นั่น What about Tainari? He's a forest watcher and knows all about plants. If it's a flower we're looking for, maybe he's the man for the job. Alright, I'll add him to the list as well. On to group 2. This subject is ผู้ชี้ a ทางที่ guide ไม่ who มีวัน will หลง never get lost. That's kind of abstract. Does it just mean someone who never loses their way? Wait, but they have to be able to guide others too. So it's not quite as simple as that. โหนแห่งดวงดาวเบอร์ Oh, you mean Mona? Yeah, she definitely count. Mona. Yes, she certainly seems very confident. แน่แต่น้องโม And นะ she ไม่เคย can หลง use ทาง her astrology to guide people. Would Bennett count? เอ๊ะทำไมเลือกเบนเน็ตล่ะไพมอน Well, his luck's so bad that as long as you go in the opposite direction from him, you'll always be going the right way, right? โอ้ my god โดนบูบี้แล้วเบนเน็ต I see. I suppose I can't argue with that logic. Add him to the list. Finding everyone won't take long, so one extra person won't hurt. I know. Would Outrider Amber be a valid candidate for this category as well? อ๋อแอมก็ได้นี่ Yeah, she would! She's got a great sense of direction after all. As a matter of fact, when the Traveler and Paimon first came to Mondstadt, she was actually the one who gave us directions. Yes, she's certainly a good guide. Is there anyone else? Let me think. Yes, I believe there may be one more. ใครเบอร์ Albedo once made a set of equipment for Mika from the โอ้ reconnaissance company. มิกะ He's their surveyor and an exceptional pathfinder. พาดไฟเดอร์ He's even instructed others in the discipline of surveying before. So, in my view, he's highly unlikely to lose his way and would be very good at helping others find theirs. Cool! Another one for our list. Wait, Kale should have been here by now. Wonder what's taking her so long. Sorry, could we continue our chat somewhere else?
โอเคได้เลยแต่คงต้องไป Oh, you wanna go Ah, see what Colin, she's Emma. doing, right? Sure, let's all go. เอาล่ะ เริ่มบทที่2ปริศนาคำพยากรณ์ที่ซุ่มซ่อนในหมู่คน เดี๋ยวเราไปใส่ใน description ด้วยดีกว่าเราลืมใส่นี่หว่าตัวดิตัวจิทำเควสประจำวันอย่างเหมือนจะทำไปแล้วก็ใช่วันนี้เราได้เควสหลังละเราได้ hidden base ที่ถูกซ่อนไว้เราทำมันจบแล้วมั้งนะไม่รู้แต่ยังไม่เจอดาบนี้เจอเศษดาบแล้วก็ไปให้หลันเราดีใจแล้วได้ชิมิน Hi, Collie. Hope we're not intruding or anything. Is everything okay? Sucrose, I was preparing some stuff. Is it time already? Oh no, I'm sorry. เกิดอะไรขึ้นหรอคอเด้คอเด้มันจะกำลังห่อของขวัญเล็กๆน้อยๆอยู่จำนวนหนึ่งแถมยังรีบร้อนเอาไปแอบไว้อีกหรือว่าจะเป็นของขวัญให้ใครกันให้ใครกันเหรอ Don't worry. The traveler and I only just met up. We were just worried that you might get แอบ lost เตรียม along ของ the ให้ way, ใครเปิด so we thought that we'd come get you. Thank you. I'm ready to join you now. How's that thing going? สุโคตบอกผลวิเคราะห์คำชี้นำทั้ง4เมื่อครู่ให้คอเล่ฟัง So let's pick up where we left off. Next up is the third line. วิดอก One ดอก who would never lie. ดอกอันนี้ปะ Anyone spring to mind? ทำไมลืมชื่อมันเป็นดอกที่ประจำถิ่นของมุนสตันเนี่ยดอกกังหันวินวิวแอสเธอร์แล้วอันที่3คือคนที่ไม่โกหกนึกถึงใครบ้างบางทีอาจจะเป็นดิลุไม่เคยโกหกหรอ You really think so? Seems like it would be pretty difficult for someone in his position to avoid เขาดู having จะต้อง to โกหก lie. เยอะนะไพมอนทำไมเราถึงตอบดิลุกไปกันนะท่านที่ดิลุกโอจะเป็นคนลึกลับแล้วต้องโกหกบ่อยแท้ๆจริงด้วยดิลุกเป็นดักไนท์ฮีโร่ที่คอยปกป้องมุนสตัดจากที่มือนี้นะเวลาถูกถามทีไรก็ปฏิเสธตัวตนทุกทีไม่ได้พูดความจริงแฮะท่านี่มีคนโกหก He's the cavalry captain and a rather popular figure, but อัธยาศัยดีเป็นพิเศษแต่ว่า I think there's something fishy about him too, huh? ฟิชชี่ Yeah, he's definitely a sneaky one. Bet he lies all the time. โกหกมาโดยตลอด I can't help but agree with you there. ประสบการณ์ตรงเหมือนกันสิ There's นะ the tone deaf bard. But on second thought, he wouldn't ทำไม qualify either. ทำไมการตามหาคนโกหกพูดแต่ถึงคนที่โกหกเต็มไปหมดเลยล่ะว่าจริง Is there anyone else for missing? Acting Grandmaster Jean? She has a good name in that regard. But from what I know, she sometimes covers up the truth out of concern for those around her. จีนกับปาปาร่ามะหรอแต่ว่าไม่ได้โกหกซะทีเดียวแต่ว่ากบ For เกินที่อื่น example, หรอ when Lisa loses track of time in the library and misses her patrol shift, Jean will come up with some excuse, like Lisa's ill today. โอ้อันนี้คือเชื่อโกหกจริง Also, she sometimes makes up stories to get Klee to behave. Like the one about the big monster that comes to catch naughty kids who don't go to bed on time. งั้นใครถ้าใครจะไม่โกหกก็คงเป็นคนที่ไม่พูดแล้วล่ะ มีใครเป็นใบ้แถวนี้ปะ Lies are still lies, but do we really have to reject her because of some harmless fibs? It's not like she had evil intentions. คำพยากรณ์เข้มงวดจังเลยนะ No, we're the ones being strict. เอ๊ะใช่เหรอไพมอน Rosaria doesn't strike me as the type of person to lie. Oh, Kale, you probably haven't met her yet, have you? เฮ้ย She's โร a ซา sister เรีย from the church who looks, a little scary and not very sociable. น่ากลัวรู้สึกไม่เป็นมิตรอะไรรู้สึกไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่ทำไมเธอถึงคิดแบบนั้นล่ะ She stopped by the alchemy bench once, a long time ago, and asked me about Albedo. I thought maybe she was trying to find him, for work or something. But when I asked, she just said that she was curious about him because he was so intelligent, and wanted to talk to his assistant to find out what he was like. โอ้ A lot of people might have given a more tactful justification, but I could see in her face that she wasn't trying to hide anything. She was just very direct and straightforward. เป็นโรซาเรียที่เป็นคน That's จริง why ใจ I มาโดยต don't ลอด think of her as the lying type.
แต่ก็ปกปิดตัวเอง Rosaria doesn't look like the sort of person you'd want to get into a fight with. Maybe she just fights her way out of situations that some people might lie to get out of. I can definitely see that. I've also heard the other sisters say that Rosaria doesn't even make excuses when she skips choir. She just doesn't show up. ไปโดยไม่โกหกกล่าวอะไรทั้งนั้น หายแบบหายปุ้งไปเลย She's a tough cookie, huh? ตัวแม่จะแคร์เพื่อเดี๋ยวก่อน In that case, I think Sino fits in this list too. โอ้ my god มันมาถึงนี่แล้วเหรอซับตัวแม่จะแคร์เพื่อเนี่ยบ้าจริง True. Lying's probably more trouble than it's worth for someone like him. แต่ลูซี่ก็เป็นแบบนั้นจริง Oh, and Paimon also nominates Razor, but he couldn't lie to save his life. โอ้โหลิเซอร์น้องใส่ซื่อจริง I've also got someone else in mind. Noelle, the trainee knight. โนเอล She's โห a very honest person. แต่ดอกกุหลาบ I don't think สี she'd แดง tell a lie. คือการเก็บความลับของ Alrighty, write her As a name down roommate. too. Wait, there's one more person. You know, our long-standing staffer at the alchemy bench. Huh? You mean Timaeus? จริงเหรอนั่นน่ะเหรอแป๊บนึงนะแม่ดิ Yes, him. Truth be told, he's been love-struck recently. เอ๊ะ He swore that he wouldn't say a dishonest word or slack off until he succeeds in getting the woman he loves. Timaeus has a crush? Yes, that's right. Well, who is it? Do you know her? คนนั้นไงที่อยู่ I've นี่ never met her. All I know is that she's from Liyue. Timaeus says that she's fun, has a great personality, and is very, very good-looking. ชื่ออะไรนะอิงเกอร์เหรอสักอย่างมีแต่คำอวยทั้งนั้นไม่เห็นบอกข้อมูลอะไรเลย Since we're on the topic, helping Timaeus win the lady of his dreams was also one of my goals for this WindBlume festival. โอ้ But how can we help with that? I don't นั่นน่ะ know. สิ Make sure he uses nice paper and a fancy envelope when he sends letters to her. Help him pick a nice gift and wrap it properly. That sort of thing. Yeah. I had the same situation once in the Avidia Forest. I helped another forest ranger out by delivering a love letter to the coworker she likes. ทำให้สองคนนี้มี experience ช่วย That sort of thing ช่วยกัน exactly. อื่นจีบกันล่ะ Oh, also, I helped him with some of the groundwork for one of his research projects. He must have appreciated it because he gave me a refrigeration device that he's been developing as a thank you gift. Is it any good? I mean, it looks nice. Sounds like a no. Alright, guess we'll put Loverboy down on the list then. Okay, so last of all, we have a legend ตำนา that นที่ never ไม่รู้จบ ends. Anyone come to mind for this particular line? ต้องเป็นเราแน่ๆเลย Lisa, perhaps? A Lisa. librarian understands books best. Oh. And aren't most legends written down somewhere? ไม่แน่เสมอไปนะแต่ก็มีเหตุผลนะพี่บอล When I think about legends, ตาเด๋ fairy tales and picture books come to mind. Maybe Kale. She read a lot of fairy tales when Tainari Martina, was teaching say. her to read. ตอนนี้เล่นเนื้อเรื่องอยู่เล่นสตอรี่เควสอยู่ Do I count? ขออนุญาตไม่รับ Of course you do. I'll put you on the list. หัวข้อนี้เหมาะกับสุโรสไหมนะ I prefer to read things like an illustrated analysis of alchemical substances and their uses, the fascinating principles of crafting, and hypotheses of life. ทฤษฎีแห่งชีวิต Paimon didn't quite understand any of those. Klee might be a good choice. Her mother, Alice, is a renowned traveling author, so I'll bet แม่ she's น้อง been คลี exposed คือ to นัก all เขียนผ sorts จ of ญภัย myths ผู้ and โด่งดัง legends. ใส่คุณอลิซลงไปเหรอ Alright then, Klee makes the short list. อ้าวเป็นคลีโอเค Well, that should just about do it. Next up, we should go and ask the people on the list about the prophecy. Do we have to ask absolutely everyone on the list? ต้องถามทุกคนเลยเหร Sounds อ like a lot of people. เยอะจะบิง It นะ is. So, I was thinking that perhaps we should split up. That might make our แยกกันไป search ถามไหม more ล่ะ effective. โอ้ Okie dokie. Also, I've thought of a method of gathering feedback.
สุโคตบอกวิธีคิดให้ทุกคนทราบ No problem. We can do that. You and the traveler are practically joined at the hip, so you two can go together. I'll pair up with Kale. Capable Kale and sensible sucrose. Sounds like a winning combination. Okay, I promise I'll help. Capable Kale. Yeah, I got this. Rest assured that the unbeatable traveler and Paimon will do our part too. Off we go. จะได้ไปไหนกันเราจะเสริมเล่นตีสาม I เล่น plan จริ on ง starting from the person with the most defined stronghold. อยากนอนจัง So let's go to the library. Lisa should be there. Stronghold. That's an Stronghold. interesting word to use. แหล่งปักหลัก Maybe แหล่ง den? กบดาน No, that's even worse. How เดนที่แปลว่า about รังเหรอเอ๊ะ layer? โอ้อะโอ้เอ๊ะอีละ Animo test 6308. ตามหาดิซ่าบังคับเล่นกันแบบนี้เลยเหรอก็จริงดิทำไมอ่ะเพื่อความอินกับเนื้อเรื่องเหรออ่ะได้เราแค่รู้สึกแปลกนิดนึงเราจะต้องเตือนตัวเองว่าหลังจากลงไลฟ์อย่าลืมไปตื่นเมทัลพาร์ทของไก่ไม่ใช่เตือนรายเดือนของไก่สวัสดีครับผู้รีเวิร์สสวัสดีรอบที่ 2บอกว่าจะไปตามหาลิซ่าที่มันส่งออกมาจากห้อง โอ้ยเข้าผิดประตูตะกี้ที่บอกง่วงคือง่วงจริงนะ โอ้ย I plan on starting from the person with the most defined stronghold. Stronghold? Maybe den? How about layer? เลยลิซ่าอะไรลังของลิซ่าต้องทางนี้ปะต้องสมุดเอ้ยไม่ใช่ต้องประตูนี้สิอะเดะ Here we Bravo. are. Lisa's Ding-dong-ding. lair. Oh no. That was a bad word choice. Now Sucrose is using it. It's all my fault. Lisa, might I ask if... Huh? เอ๊ะลิซ่าไม่อยู่ล่ะอ้าวค้างเฉยเดียวตาเอ๋โหลดโมเดลให้ทันเร็วกว่านี้วันนี้อยู่ในโหมดภาพต่ำสุด Kale, what are you doing here? I can only suppose that they were Kale-ing on someone. At least that's as far as I know. Oh my god เจอถึงมันก็เอาเลย เจอหน้ามันก็เอาเลยเหรอขอเล่นมาถึงพอดีไม่งั้นถ้าเดินผ่านคงได้โคเลยให้ก็ได้ยืดหยุ่นมาที Please, just stop it with these puns. I beg you. Are you trying to win worldwide fame for unfunny jokes? ไม่ทันละ Is Lisa not เรา here ควร at จะ the ทำใจให้ moment? ปกติใช่ Surprising, isn't it? She went out. I'm afraid it's just us here looking for information. Except me. I'm not here for information. Like you, I came here for an abortive search for the librarian, who is also my academia senior. Oh, so you ไม่ใช่ studied สอง in คน the นี้เป็น same พี่ darshan as รุ่นน้องกันนี่ Lisa? นะ That's right.
Her mentor in Sumeru was also my benefactor. We were both Spantamod นี่น่า students. สนใจสองคนที่อยู่ภาคสปันธรรมะด้วยกันเราจำได้ ภาคคณะวิชาสีแดงนั่น ที่ศึกษาเกี่ยวกับลายแล้วก็elemental reaction ปะอาจารย์ที่ปรึกษาในสมิรุของรุ่นพี่ก็เป็นอาจารย์ของฉันด้วยว่าเราต่างเป็นนักเรียนภาควิชาทฤษฎีธาตุกันทั้งหมด Wow, that's cool. But wait, we're getting sidetracked. We came here to look for some information. Kale and I are investigating a prophecy, and we were hoping you all might be able to help. นาทีลิซ่าจากห้องสมุดรู้สึกแปลกใจ What sort of prophecy? สู่โคโลพอลช่วยกันอธิบายบอกเล่าข้อมูลที่เรียบเรียงกับนักเดินทางก่อนหน้านี้ให้ทุกคนได้ฟัง I see. You want to ask them about the flower that is not of this world, ดอกไม้ที่ and ไม่มี me จริง about the one who would never lie. But there's no rush. You don't need to answer right away. We're just here to tell you about the situation. You can take your time to think it over and submit any thoughts you have in written form to the Sucrose mailbox. Sucrose The mailbox mailbox? Yep. I was thinking about it on the way. And although they seem like trick questions, there's a lot to mull over once you get down to the details. A quick answer off the top of your head might not go into enough depth. So, I decided to place a mailbox next to the alchemy crafting table. Everyone can submit their written answers there when they're ready. เฮ้ย We don't have to call it the Sucrose mailbox, though. It could just as well be called the Sucrose and ช่วย Kale กันไข mailbox. คำตอบ Or even ที่เราและ the ส่งมาในจด Sucrose, กล่องสำหรับ Kale, คุณสุรสนะ Traveler, and Paimon mailbox. I think in this case, we can just go with your quick answer off the top of your head. Sounds like a good solution. Certainly more reliable than verbal discussion alone. Agreed. Certainly when it comes to discerning whether someone is a liar or not, you cannot simply take them at their word. Understood. Once we've had a look into it, we'll place our replies into your mailbox. อาจจะรอรีพลายจาก Thank ทุก you คน all นะ so much. Okay, let's tick them off the list and carry on working our way down. Already done. I'm pleasantly surprised to see those two introverts getting along so well. introvert Do you ทั้ง get ส the องคน feeling that Kale's return to Mondstadt has emboldened her more contrarian side? Yes, I'd noticed that too. Traveling and meeting old friends are both good for the body and soul. ดีต่อร่างกายและจิตใจ And isn't แต่เราจะไม่ดู rediscovering ตัว one's ลิซ่าเดี๋ยวเราไป youth ลิซ่า while ทิ้งอะไรไว้ revisiting old haunts May. a worthwhile pursuit? When I first met Kale, she'd never known happiness or youth. But things are different now. คือไซโน่ Her ดูแก่ Elazar ไปเลยอ่ะ being พอ cured was a พูดถึง huge เรื่องเก่า milestone in her life. จริงๆก็ไม่ Kale is a ไม่แน่ very sensitive and introverted แต่ถ้าเทียบ child. เป็นเอจจริง I'm ก็ sure you must have noticed that You too, allow it. Albedo. 30 From the time she's been in my care, เกือบ40 I've อัพกันไหม observed that she's actually a very lively character by nature. But she had a very rough start in life, and it changed her. So, might I assume that your respective claims of looking for plants and artists in Mondstadt were just pretexts? I wouldn't say that. Both Kale and Genius Invocation TCG are very important to me. Would it really kill you to just say yes in this situation? Fine. Yes, we came out of concern for Kale. She's been back to Mondstadt of her own accord several times, อ้าว but it has led to no significant improvement in her mood. อ้าวก็เอ๊ะ Well, it won't hurt to give her some more time. I believe that Sucrose might be able to help her. อ๋อตอนที่กลับ Sounds มา like an extension of your own อ่ะ self-confidence แต่ as ก็ your มาหาแอมเบอร์ teacher. นั่นแหละแต่ว่า You could ทำไม say ล่ะ that. In a similar vein, I've I've heard that Sumeru Yeah, but scholars then often one build deal, their so I social gotta- relationships based ไม่ on ค่อย their ได้ดีขึ้น academic เท่าไหร่ ones. แล้วตอน Is นั้นก็ยั that งป่วย true? ด้วย I suppose it might look like that from your perspective. Sumeru Society is something of a special case. The reason it is known as the City of Learning is because all of its resources are in some way linked to academia. As such, academic resources equate to social capital. It is not unheard of, for example, for people to build a family in order to pursue further studies. But the relationship between the three of us is not an academic one turned social. We've never even worked on a paper together for starters. Oh, so
the academic paper is the nexus of the academic family. Interesting. I would think of us more as siblings. An equal and pure relationship, unaffected by academic considerations. As much as I'd prefer not to admit it, that statement is not inaccurate. I can understand that position. I have a younger sister myself, and it's only natural for me to be protective of her. What you described fits the idea of a city of learning, as I imagine it. The family is where all social relationships intersect. As such, a family founded on common goals may actually be more stable. By the way, who's the eldest between you? Huh? Let's not go down this rabbit hole, please. Oh. In terms of age, I'm the eldest, of course. He just doesn't want to admit it. But your mental age is younger than that. I dare say even by enough to be the youngest sibling. Perhaps I could bring Kale into this happy family to be your elder sister. No. You will never see me admit to being the youngest sibling. Except perhaps as a last-ditch effort to turn the tables in a game of cards. หลังจากบอกลาซูโคและคอเล่ก็มาที่ฝั่งเราอ่านไซโนเลยแสดงว่าใช่แหละไซโนต้องแก่กว่าแหละมันถึงจะดูเกมเม็กซินขึ้นเพราะว่าคนที่ไปเพราะว่าในเรื่องมันค่อนข้างยาวนานนะก่อนที่คอเล่จะไปถึงซูเมรุรู้สึกมันก็นานอยู่ก็น่าจะหลายปีอยู่แล้วตอนนั้นก็เป็นเจ้าที่มาตาแล้วด้วย Guess we'll leave Kale and Sucrose to it. Fingers crossed all goes รู้สึก well. ในมังงะจะดูโตกว่านี้แต่ในเกมอะโมเดลมันทำให้ดูเด็ก ไม่ได้ Shall we? A lot of people tend to show ตอน up แรกเราคิด there ว่า at some point in ไซโน the จะเป็น day. โมเดล Maybe we'll get lucky. ผู้ชายตัวสูงนะจะได้ดูภูมิฐานขึ้นแต่ไม่มาหามาตาแต่ไม่หามันตัด เย่เอามูนั้นมาใช้ได้ไงเลิกออกจากสมองนี้ดิแต่ตลกอะตรงที่อะไรปล่อยโคเล่แอบกลับมาที่ดีเองแล้วก็ใครอะไรแล้วแต่รอบนี้ตามกลับมาด้วยเพราะว่าเป็นห่วงทั้งที่รอบก่อนก็ปล่อยให้เดินแอบหนีกลับมาเองแท้ๆที่มาเพราะอะไรเพราะอยากเจออัลเปโดและทำการ์ดทำอะไรซองหลังการ์ดเคสการ์ดอุ้ยเทียบเลยนิตี้อะไรนิตี้โอเวอร์โหลดเหรอเอ้ยซูเปอร์คอนดักปะทุกคนไม่เจอกันนานเลยนะ Hey there, traveler in Paimon. โอเค It's ไม่ been หล a บเลย while. How have you been? We've been doing pretty well. You look surprised, cuties. Is it because of me? Cutie. Teacher is not at the usual place. Oh, please. It's not as if I'm glued to my chair. I like to get out for a little fresh air every once in a while. เดินเล่นกับลูกศิษย์ Nick เอง is here today, so I thought it'd be a good time to แต่ลืม introduce him ที่ทราบ to ตอนนี้ Bennett เป็น and อาจารย์ให้ Razor. เลเซอร์อยู่ They're all out and about quite often, so it's helpful for them to get to know one another. Hello, everyone. My name is Mika. ตอบตรงตีไหมนะก่อนหน้านี้เคยเจอกันแล้วสวัสดีนะไม่เคยเจอกันครั้งแรกที่ให้รู้จักนะจะโดนด่าไหมไม่รู้สตรีมเมื่อคนอื่นจะตอบอันนี้ปะเพราะว่าไม่ทุกคนน่าจะเคยเจอกันในอีเวนต์ก่อนนู่นเป็นใช่ไหมตอน Wildlist Space เราจะตอบตรงตีเพิ่งเจอกันครั้งแรกวันนี้นะ I look forward to working with you. โถนึกว่าจะโดนไพมอนดุแย่จริง We've known them for ages. They're cool. อยากได้หลังการ์ดอันนี้ก็เหมือนกัน Fun? แต่เป็นในสไตล์เดียวอะมันจะมีต่างกันนิดนึงนะแบบอย่างเราจะต้องโดนตัวละครแบบมองแรงใส่ Prophecy? What kind? A good one or a bad one? ไม่เทียบกับเกมน้อง เอาล่ะบอกเล่าเรื่องคำพยากรณ์ Gosh, that all sounds quite fascinating. I can't believe หลัง I การ์ด made ขอ it งไซ onto โน your list เรา of จะได้ไหม names. อะเอาไปรู้ทำให้เราไหม You really think แบบ I'll be เดี๋ยว able ก็ to ทำให้ไซโน help? แล้วล่ะทำให้เราบ้างสิ Believe
in yourself. Right. Believe in yourself. You're a first-rate adventurer, Bennett. Okay. สุดยอดจริงนะเบนเน็ต I'll step up and present my thoughts on the matter. Except I forgot I'm not really good at organizing my ไม่ thoughts. ได้ยินเสียงเลเซอร์ตัวนี้เลย Oops. Oh, there's no need to tell us all of your thoughts right เรีย here กว่า and เรา now. แค่ไม่ได้เป็นอัง Sucrose กฤษ said she'll นะ put a mailbox next to the crafting bench, so you can just write down your thoughts when they come to you and drop them there. A meticulous and efficient plan. Yep, that sounds like sucrose. I will think also. Give me some time. เราจะรอคำตอบจากทุก You คน still นะ have other people on your list that you need to go see, right? We should leave you to it. Don't worry about us. We'll drop off our letters at the mailbox as soon as we're done. Okay, bye for now. Let's head over to Bye for now. Star Cliff next. Maybe we'll be able to find some people there. And even if we โอ้ don't find any familiar faces, สวัสดี you ครับคุณ can นายสื see บ really far from up at the top. Maybe เรา we ไป can Star find Channel people เลยเหรอ that way. Oh, you're working so hard. Do be sure to get some rest when you can. If you get tired, you know you're always welcome to visit me for a break and a cup of tea. เฮ้ยเขาจะให้ไปพักเบรกกินชาได้ไหมอ่ะ แบบมีชามะนาวไหม โอเคสุโคกับคอเล่ไปสตอมเบอร์ไปไกลกันจังอ่ะ ทุกคนก็คือล่าสุดล่าฟ้าเขียวในมุนสตัดกันหมดเลยป้าจริง Where to next? Let me check my notes. Huh, this way. เอาจริงดิ ไปก็ไปคือ NPC เดินให้เรา เราไม่ซีได้ถ่ายหรอก Got it. Kale, please follow me. สวัสดีครับสวัสดีครับ เราสปอยอีเวนต์ใครหรือเปล่า มีใครไม่เล่นไหม ไม่รู้ เดี๋ยวเราตื่นมาเล่นทีตอนตี 3 แต่ดีนะอีเวนต์รอบนี้เขาเรียกอะไรพอเล่าจากมุมอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาให้เราเป็น2 สาวมันเจไปอ๋อโอเควันเจเล่นนี่นะใช่มันเจ๊ปะทองเล่น Oh, it's เดี๋ยว our เย็น lucky day. เย็นพรุ่งนี้ There are several people over there. เย็นวันอังคารเดี๋ยวเจ๊น่าจะเล่นบท 3 ต่อ Wow, and Eula's with her too. อยู่กับยูล่ามีน้องคลีด้วย Oh, it's Sucrose! And Klee also spies. The girl with the long scarf. พี่สาวที่ใส่ผ้าพันคอยาว Ah, right. I don't think you've been introduced to Noelle before. Kale, this is Noelle, maid of the Knights of Favonius. ๆนี่คือเมด Nice to meet you, Kale. I missed you the last few times you were in Mondstadt, so I'm glad to finally meet you in person. Oh, nice to meet you too, สวัสดี Noelle. ครับ My name คุณ is สุพ Kale. นัทสวัสดีเด้อ But you already knew that. Relax, you two. There's no need to be so courteous. We're not on some kind of diplomatic mission here. แต่เราตลกว่าน่ะ What ที่ are you doing here? ที่คุณรีเวิร์สบอกว่า Are you planning to blast some fish? จริงๆเราเป็นแต้ม Klee's on patrol with the other knights. Huh. Now that you mention it, แต่ดู it ไปดู looks มา like นี่ก็ everyone here's a ค native ล้ายๆนะ Favonius คล้าย except ๆส for กิลแต้ม Kale and me. I'd heard that Damn, there was gop a lao à. very young knight in the rings, but it's still a surprise to see yeah. with my own eyes. แต่มันกระจก Oh, what do you ใช่แต่มันเป็นกระจก I'm a ของเรามัน trainee เป็น forest ranger ก้อน in เยลลี่ Avinia Forest. Trainee? นกเป็นกระจ It กวะ means I'm not officially a fully qualified forest watcher yet. I'm still learning. แต่เราทำให้น้องเป็นกระจกได้ Oh, you're just like me. I'm still working towards becoming a fully qualified knight. Technically, though the distinction is hardly relevant right now, this isn't a very formal patrol. We're just chatting. ไม่จริงๆคือน้องเป็น6 7 Just pick a topic and join the conversation. Don't panic. Whatever you do, don't panic. Don't panic. It's just Amber and her friends. There's no need to be nervous. Let me guess. Were you chatting อัน about คือ the ไม่ new แพนิคจริง guests in town? Yup. A few folks from Sumeru have come to ใช่ visit, so we're คลี brainstorming จะมา a ระเบิด few เลยเหรอ nice surprises น้อง for คลี them. จะไม่ระเบิดใครเลยนะจริงใช่ไหมน้องคลี Sorry,
แต่แต้มเหลี่ยมกว่าเยอะนะใช่ของแต้มเหลี่ยมกว่าเยอะ At least I didn't say anything about what the surprises are. ของเราเป็นก้อนเป็นก้อนน้องนุ่มนิ่ม How am I supposed to join this conversation now? What do I say to that? Speaking of nice surprises, we've actually had a fairly big one recently. What kind of surprise? Tell me! I'm saved. Secros is giving me a lead-in. Now, I just need to follow on from what she's already started talking about. เริ่มจากหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ What an interesting prophecy. อ่านไม่ทันเดี๋ยวก่อน I have no idea what the answers could be, though. So essentially, you're gathering information to help you solve the riddles, correct? I'll do my best to help. ไหนเริ่มจากหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์สุโคตกับพอลเล่บอกเล่าข้อมูลที่เรียบเรียงกับนักเดินทางก่อนให้ทุกคนได้ฟังมันก็ประโยชน์เดียวกันกับตอนนั้นอยู่นะ Thank you so much, Yula. ถูกเราแอบคาดหวังว่ายูล่ากับพอลเล่จะยิงแอมเบอร์กัน มาจริงนี่ไม่ใช่ละครหลังข่าวน้ำเน่านะ For people to drop us a note once they've thought of something. ผมไม่เคยอ่านทันเลยเอาจริง Something in there for sure. จริงๆไอ้ตรงฉากดำๆอ่ะบางอันที่เป็นยาวมากมันก็อยู่ให้นะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็อ่านไม่ทันเหมือนกันและยิ่งไอ้ที่ขึ้นตรงแบบตอน Open World อ่ะที่เป็นข้างล่างยิ่งแบบยิ่งไหลไม่ทันถ้าเกิดได้สู้กับมอนอยู่ What route are you taking today? รวมทีม4 สาวที่มีชื่อเสียงคนละด้านจะปีนอีเวนต์รวมญาติ You'd be very welcome to join us, but it sounds like you're pretty busy with all this. No. There's always next time. We'll join up with you after we're done working through this prophecy. Oh, yeah. So, มันจะกระตุกนิดนึงนะคนนิดนึงทุกคน see you later. Have a safe trip back. ผมไม่เคยอ่านอะไรทันในเกมนี้เลยตอนสู้นี่โกรธสุด โอ้นะแล้วอยากให้เขามีนั่นน่ะไอ้ที่เป็นไดอะล็อกอะเอาไว้แบบเปิดย้อนอ่านอะใช่แต่ไม่มี Are you okay, Kale? คือถ้าเป็นเควสหลักมันต้องกลับไปเปิดย้อนอ่านในอาร์ไคฟ์ No, not at all. ของตัว It just looked บัน like ทึก you had something on your mind. แต่ว่าเป็นเควสอีเวนต์เนี่ยย้อนอ่านได้เลย เที่ยงคืนแล้วเหรอ Whatever is bothering you, you can talk to me about it if you want. I'm happy to help. น้องเขียว2 คนกำลัง Thanks, Sucrose. ปรึกษาปัญหาชีวิต introvert Well, the truth is, I don't really know how to act อ่าน on ทันแต่ไม่ Amber อ่านเพราะ and อยากไป the ฟาร์ม others. Really? I thought you two were good friends. We are. Amber's a really important friend to me. I don't know. I guess if I'm being completely honest, the problem's probably with me. The first time I came to Mondstadt, I was really immature. I didn't want to let people in, and I was generally pretty awful to everyone. Amber was the one person who didn't give up on me, and if it wasn't for her persistence, I wouldn't have found a friend at all. Without Amber, I might not even be here today. And because of that, I really look up to her. I think of her as my role model, and hoped that maybe one day I could learn to be like her. But after trying and failing for several years, ฉันไม่มีทางจะกลายเป็นกลายเป็นแอมเบอร์ได้ แอมเบ้คืออะไร แอมเบ้คือลูกของโคเล่กับแอมเบอร์เหรอ seems silly that I ever thought like that. วิ I'm ลิ้น nothing พันกัน like หมด at แล้ว all. My personality's so weird. I always get so anxious and I overthink everything. Aw, Kale, don't say that. เด็กสาว2 คน Sucrose? Would it be okay if I ที่เป็น introvert told กำลั you ง a bit about my past? ปรับความเข้าใจกันโอ้เด็กสาว2 คนเดินทอดน่องตามหาจุดที่มีวิวดีก่อนจะพากันนั่งลงเดี๋ยวนะพาไทยผมแย่เกินไปอ่านไม่ทันคิดคำไม่ออกสะกดคำไม่ถูกไปแล้วคุณนายซื้อจบไลฟ์กี่โมงครับจบไลฟ์กี่โมงน่าจะประมาณเที่ยงคืนครึ่งปะของไลฟ์ตัวนี้เนื้อเรื่องจบเราก็จะลงไลฟ์เลย ขอไปเบรกขอไปงีบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตี 3เราไลฟ์ต่อช่วงไม่อ่านอะไรเลยก็เดี๋ยวนะช่วงไม่อ่านอะไรเลยรีบเกนชินไม่เท่าไหร่
ชงไคต้องการของมากเพิ่งเริ่มเล่นว่ะแต่ของไคนี่แต่หรอกอันนั้นมันยังพอย้อนกลับมาได้อยู่อันนั้นนะมันสกิปได้ด้วยเขาชงคอเลแอมเบอร์ล่ะอันแน่นอนเขาชงซูโคดแอมเบอร์ว่าพี่เจ้าชงว่าไม่ชงคอเลแอมเบอร์ไม่นะเดี๋ยวนะสรุปว่าพี่เจ้าชงใครไม่หรอก2 คนนี้จะไปด้วยกันได้ไงบ้าจริงเขาเป็นแค่เพื่อนกันป้าขอเลยค่อยๆเล่าเรื่องราวในอดีตที่ผ่านไปเดี๋ยวหรือว่าเอาพี่เจ้าชง2 คนนี้ล้อไม่นะเรือผีเป็นเรือจริงแล้วขอเลยค่อยๆเล่าเรื่องราวในอดีตผ่านสายลมแผ่วโดยเริ่มตั้งแต่วัยเด็กจนถึงตอนที่โรคเอลิซาหายขาดชมไม่ขึ้นแอมเบอร์กับยูราละโอ้ไม่นะ I already knew bits and pieces about her. เขาจะได้ไม่ตีกันใช่ไหมแบบเรือยูรากับแอมเบอร์จะได้ไม่ถล่มคอเลทิ้ง I'm sorry. No. We've only just met and I'm already dumping all of this on you. This is why I get so frustrated at myself. I'm always doing this. I get into a spiral of self-doubt and then I end up having to find somewhere to vent it all out. No, it's fine. I'm really glad that you're willing to tell me all this. People don't open up about their deepest feelings unless they really trust the other person. Don't you think? เราชอบเครื่องประดับคอเลนะไม่เหมือนของโมเบียจ้ะ It's kind of an honor. And I mean, แต่ไม่เกี่ยวอะไรกันหรอก probably noticed by now, but I don't have the best social skills either. I always just end up talking about the things I'm interested in, and going on and on. But even so, you still listen to me when I talk my head off about alchemy. It's a relief to listen to you talking about yourself for once. If you hadn't told me all of those things, เราคนที่จะกลายเป็นเบสเกน I ไว้ never เล would ยใช่ have ไหม guessed that you struggle so Wow. much. Honestly, I feel like we're very similar people. Really? Yeah. Everyone has their own problems to deal with. I certainly do. All the feelings that you talked about just now, I totally get it. It takes so much more effort for us introverts to fit into a crowd. When you were saying about how you try to think about what to say in advance, and you're constantly terrified of saying the wrong thing and making things awkward, I relate to that so much. Oh, and also that part about studying under a genius. In fact, before meeting you, I'd never met anyone who seemed so similar to myself. Oh. เป็นคนเพื่อนน้อยเหมือนกันด้วย I'm not very good at giving words of comfort or anything, and I'm not gonna tell you to just get over it or stop worrying about it. How about we just sit here for a little while? We don't have to force a conversation if we can't think of anything. We can just sit here together. เอาวิวสวยจังแต่ว่า Sucrose has stopped talking, but for some reason, this doesn't feel awkward at all. Maybe she's right, and we're more similar than I realized. กินลมชมวิว In จริง Sumeru, I always like to find a quiet place to just sit and watch the scenery, but it's always by myself. I never thought there'd be a day when I could do this with someone else by my side. Mondstadt's breeze is so gentle and soft. Hey, Kale. See that cloud over there? Doesn't it look like one of my test tubes? I don't think so. หลอดทดลอง Sorry. Then maybe we're not quite on the same wavelength on everything. At least, not when it comes to looking at clouds in the sky. Thank you, Sucrose. I feel much better after talking to you. Yeah, it helps a lot, doesn't it? I also vent to my flasks sometimes. The next time we get the chance, I have to show you my Tetratanic Sweet Flower and my Tetratanic WindBlume. Your Tetra... what? 2 of my favorite things I've made. 4 เท่า They're really cool. ดอกไม้ขนาดยักษ์ของซู I โคร think ส you might like them. Oh, okay. Yeah, you'll definitely have to show them to me sometime. I brought some crackers with me. You want one?
There's cheese flavor or แฮ tomato กเกอร์ flavor? Sure. I'll try the cheese one. กินหนมกันเฉย Look, they're enjoying the scenery together. Shall we go play with them? No, it's fine. Let them sit for a while. We're not โดน what แอบดู Colleen อยู่ needs right now. She needs a new friend. Someone different who's never met her before. I don't get it. Is there a difference? There is. You'll understand once you're a little older, Klee. People can draw different kinds of strength from different kinds of friends. And right now, Colleen needs someone that's just not the same old me. คอลเล่มีเพื่อนใหม่แล้ว มีเพื่อนเยอะเป็นเรื่องที่ดีนะเอาล่ะ แชทไหลแป๊บหนึ่งนะออฟฟิเชียลต้านต่อต้านไม่ไหวเหลือแอมเบอร์กับยูราใช่ไหมต่อต้านไม่ไหวจริงก็ช่วยแม่ก็ชงมาเองใช่เหรอช่วงนี้เท่ากับตลอดทั้งปีที่ต้องรีบหาของใครใช่ไหมเรือใหม่น้องเขียว2 คนสู้ๆนะเขียวหวานนั่นชื่อเรือใหม่แล้วเขียวหวานเขียวโบเขียวผมว่าจะคุยหัวข้อเรื่องชุดเครื่องแบบในเกนจินสักหน่อยครับแต่ค่อยคุยก็ได้เดี๋ยวนะหาของคนที่ไม่อยากได้แป๊บเดี๋ยวนะมาถึงอันนี้มาถึงในเกนจินหรือใครเครื่องแบบเหรอหมายถึงของตัวละครพูดในแชทได้นะตอนนี้เราค่อนข้างเรื่อยๆอยู่เอาล่ะกลับมาที่ฝั่งเราจะต้องไป Star Smash ก่อนแต่พูดถึงเรื่องเขาเลยไปโซโล่เที่ยวกินลมชมวิวคนเดียวเราก็เป็นบ่อยนะเราสามารถไปดูหนังคนเดียวได้เราสามารถไปเที่ยวทะเลแบบคนเดียวได้แบบดีๆก็นั่งรถออกไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปค้างตกเย็นแล้วก็กลับมาเราเคยไปเที่ยวทะเลคนเดียวหรอดีๆก็ไปนั่งเรือข้ามเกาะไปด้วยแล้วก็กลับมามันชิวอ่ะมันชิวดีใช่ I beg you, please don't let go. วัด Let's hurry and take a look. เกิดอะไรขึ้นใครจะฆ่าใครเหรอไม่ใช่เดี๋ยวใครจะตกเวไปหาของอัพไซโนก่อนเดี๋ยวนายเองก็เป็นผู้ที่ได้ไซโนที่ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นสินะสู้ๆนะเก็บดวงสู้ๆนะครับคุณสุภานัทไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวเราไว้แชทไปดีกว่าจะรอคุยเหรอหลังจากลงสตรีมไหมเดี๋ยวดูก่อนนะวันนี้ได้หรือเปล่า It's been a while, traveler. สวัสดีทุกคนสุขสันต์เทศกาลวินบลูมนะ You two are looking pretty good. I trust you've been well. Yep, we're definitely faring a lot better than this poor guy on the ground. Hey, please don't rub salt in my wound. I really have been trying my best. Oh, you don't want to talk. If this sister hadn't grabbed you in time, then you'd have been seriously hurt, if not dead. I know. I really am grateful, miss. I can't thank you enough. Don't mention it. Just lending a hand. Quite literally. And had she not lent him a hand and pulled him up, he would have gone tumbling down the cliffside. What happened? Did Timaeus almost fall off the cliff? Well, so what actually happened was I came to Star Snatch Cliff today to pick some flowers and ran into Mona on the way. She took a look at her scry glass and advised me to turn back because it would be dangerous. But you still came up here anyway? Well, yes, I did. Because there's something I just had to do. เรื่องที่ต้องทำก็คือ I hardly think giving flowers to your crush is worth throwing one's life away for. It's rare to run into someone with a death wish in this I don't have a death wish. I just didn't think it would really come true. I mean, when Mona said it would be dangerous, I thought I'd be fine as long as I watched my step cautiously. I'm sorry, okay? I was wrong. I'm telling you, I'm just here chasing the love of my life. Love struck Mondstadters is what the Wind Festival is all about. Okay,
That explains you. But why is Rosaria here? I was looking for a quiet place to escape the crowds. I wasn't planning on having to มาปลีก save a วิเวก life along the way. So แต่ไม่ that's คิด why ว่า the จะเจอ sky คน glass ที่ just showed danger กำลังจะ instead of fatal danger. กระโดดลงเหว Very ไม่ funny. ใช่เก็บดอกไม้ Anyway, Traveler and Paimon, what brings the two of you to Star Snatch Cliff? Just trying your luck. เราแค่มาเสี่ยงโชคเผื่อว่าจะเจอใครบางคนแถวนี้ All over the place. แต่ไม่คิดว่าจะเจอทุกคนครบขนาด Some of นี้ the people we were looking for. มาจริงเขาจะมาทำอะไรเหวที่เหวตอนนี้ บอกแล้วข้อมูลเกี่ยวกับคำพยากรณ์ I see. So all we'll need to do is find some clues, make a note, and drop it off at the mailbox. ใช่ใช่ใช่ส่งรีพลายมาใน I กล่องจ can't ดหมาย believe there's a prophecy like this, let alone that I have a part to play in it. Oh, I guess this means everyone will find out about my crush now. การมีความรักเป็นเรื่องที่ดีนะเทมัส I came here because I wanted to give some Cecilias to the girl I love. They'll really suit her. She's... No one asked. Please, do not subject us to your gushing about your girlfriend. Oh, you saw right through me. เลิกอวยแฟน Clues, right? ฉันไม่อยากฟัง In that case, Mona Magistus the astrologist will provide you with a personally handwritten letter. Just wait for it to show up in your mailbox. โอเคขอบคุณนะโมนะ You can be on your way now. We won't keep you any longer. โอเค All right, then let's head back for now and meet up with everyone else. ลงสตรีมคุณจะไปงีบก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมแค่อยากหาคนแลกเปลี่ยนเฉยๆมานัวทีหลังได้โอเคครับคุณนายสื่อฉันหลุดได้พี่ไซโน่กำลังปั๊มโลลอยอากาศแต่พี่ไซโน่เดากันแล้วบ้าสิไม่นะร้องไห้หนักมากคุณคิดผิดแล้วที่เกิดปั๊มโลรอไม่ได้มันเป็นวิธีที่ก็เลยมันเป็นวิธีที่เสี่ยงเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่อยากได้ตุ๊กตามันจะรู้ว่าเราไม่อยากได้แล้วก็จะส่งมาตัดกำลังพิตตี้แต่ออกเร็วไหมอ่ะหมายถึงถ้าออกเร็วก็ถือว่าได้แถมแต่ถ้าออกช้าแบบตอน60-70ที่กำลังปั๊มไปก็เราจะแสดงความเสียใจกับคุณสุพนัทเปิดหาเบนเดตC1ครับแต่บาบาร่าผม41แล้วครับโอ้ my god ได้เขาเลขC1มาแต่อยากได้บาบาร่าเพราะว่าตู้ตัว4 ดาวน่าสนใจใช่ไหมก็เลยกดมาว่ะแต่ตู้นี้ก็ดีนะมีคอเลขมีเบนเดตมีบาบาร่าแต่ไม่เป็นไรเขาเลยไซโนก็ดีนะ72บ้าจริงไม่นะมันใกล้การันตีมากๆมันอันตรายมากๆเลยเนี่ยลาก่อนอายการเติมร้าน165 บาทรายเดือนแพงเกินเดี๋ยวนะ65รายเดือนมันปกติ179มันลดไปกี่บาท14 บาทหรอไม่รู้แต่ถ้าเกิดมันใช้ UID เติมแล้วก็โอเคนะถ้าเกิดถ้าเอา ID Pass เราว่าไม่โอเคมาบายเทมิสจะมาขอประเทศด้วยนะ Will do. เราตกผานะ This is all so embarrassing. Thank you both. อย่าตายนะเทมิสเดี๋ยวแชท60ผมก็ไม่กล้าเปิดเลยครับใช่ถ้าเป็นแบบช่วงแบบ50-60เราก็ไม่กล้าเปิดละอันนี้ใช้UIDเราก่อนละกันแต่อยากเปิดมากๆใจเย็นแล้วกันคุณดีเวิร์สเราเลยเวลาประมาณ4 วันของตู้ปกติได้ตอน90เลยไม่กลัวไม่ได้นะมีแต่คีย์ที่ออก3 โลโหเดี๋ยวชน90ปล่อยเหรอโอ้ my god ไม่นะแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ต้องควรระวังเพราะว่าโดยเฉลี่ยช่วง70-80เป็นช่วงที่อันตรายถ้าเกิดอยากจะเก็บนะแต่ใช่ช่วงมันจะออกท้องปล่อยโอ้นะอยากรู้ว่าโคซิโร่จะได้อะไรเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรจะหลุดหรือไม่จะยังหลุดหรือไม่หรือจะเป็นอะไรโอ้ยนี่เหรอตู้จดหมายไอ้นี่แจกฟรีปะเอากลับบ้านได้มะ
We're back! Oh, but it looks like you two beat us. ตู้น่ารักจัง Welcome back. Did everything go well? Yep, we managed to find and talk to everybody. มีไอ้ตาประจำ We ยาม got ด้วย back a little early, มั so น we เรียกอะไร took some time just ภา now ษา to ไทย put มัน the เรียกตาประ mailbox จำยาม together. ไอ้สี่เหลี่ยมดอกไม้เนี่ย The vendors were feeling super generous. เรียกด So อกไม้เอา we ไปดูแล้วกัน didn't even need to pay for the materials. เรียกตาประจำยาม It's จะเกิน just ไป a shame that Kale got a splinter. Don't worry about me. I'm used to working in the rainforest. I get splinters all the time. I've already taken care of it. We've already wrapped up everything on our to-do list for today. So all we need to do now is wait for everyone's letters to arrive. เราจดหมายล่ะ Traveler, Paimon, why don't you get some rest while I keep an eye on the mailbox? พักผ่อนเถอะฉันเป็นคนรับผิดชอบเช็คกล่องจดหมายเอง Definitely your master's students, Ui. Sucrose. As long as you or Albedo are around, Paimon can relax and เหมือน know เอาไปรูป that เทียบเลย everything's taken care of. อือฮึ Stop. You're embarrassing me. เขิน Wait, actually, รับไปเถอะคำชมน่ะ one thing that still needs ฉัน taking หิว care ไส้ of. กิ่วไปหมดแล้วได้เวลาเลี้ยงข้าวฉันแล้วนะ Hey, traveler, you wanna get dinner? Your treat. หมายถึงเราหิวไหม เราไม่หิวนะแต่ไพมอนหิวแล้วไพมอนก็ไปคนเดียวสิ ก็ได้งั้นพวกเราขอตัวพาไพมอนไปกินข้าวก่อนนะ I'll go with Sucrose to return the หมายถึ leftover ง materials to the vendors. เดี๋ยวเราข้าว You two, ไพมอนกิน go ก่อน get a proper meal. We can't have anyone going แย่ hungry. มาก Yeah. สวัสดีค่ะ Now would be a คน good ดีเทอร์ time มิ for น a อล break. สวัสดีรอบดึกครับ Once everything is เพิ่ง ready, ตีบอสคิววิเสร็จเฮ้ย let's มี meet คนลง up กับ here วิเสร็จ again แล้ว and collate all the information we've gathered. Sounds like a plan. เฮ้ยใครน่ะหน้าตาเหมือน NPC หรูหราหน้าตาเหมือน NPC หรูหราเลยตู้แต้ม90รูได้จีน โอ้ my god เดี๋ยวก่อนไม่นะโอ้โอเคมันจะ Take it มัน easy. แสดงว่าเราจะได้เจอตัวละครปริศนาในตอนถัดไปเหรอ ว้าวกินข้าวไปมอนกินข้าว สรุปเควินไม่ใช่ตัวจริงสภาพจริงด้วย เป็นตัวไม่มีธาตุ My mom will have ดีแล้ว this one and this one. Ooh, and this one. ลองตีในเนวาน่ามันเหนียวอย่างนี้เองเควินแต่คายออก เดี๋ยวนะ แต่ตายคาอกอัปปูเนียซะงั้นอัปปูเนียแรงจะปิง เขาบอกเควินแพ้ท่าใช่ไหมไพมอนกำลังผ่านโมราชั้นสุดแดงเกิดเลยแย่มาก Hey, Paimon's really hungry. And don't forget, Paimon's also ordering for you too. It's not like Paimon's gonna eat everything by herself. จริงเหรอเธอจะไม่ได้กินคนเดียวจริงๆเหรอ เวลานี้ถึงพึ่งคนเพราะว่าหิวนิดหน่อยจริงๆนั่นแหละกินก็กิน คุณฟาดอาหารทั้งมื้อกับไพมอนจนอิ่มพุงกลาง จริงๆเราก็เดินไปทั่วนะวันเนี้ยหมายถึงในเกมไม่ใช่เรา Paimon is super full. กินอิ่มแล้วนั่งชมวิวแป๊บหนึ่งอย่าพึ่งเราจานไม่ทันกินอิ่มแล้วนั่งชมวิวอยู่ข้างทางก็ไม่เร็วนะ Is everything packed up and ready? What do you think about meeting up at 5 to go to my house? แต่บิสของใครเรา Everything's ready. I've packed some great wine เรายัง and smoked ham. ยังตบตีกับ Your parents will ชั้น love 2 อยู่ Ham? Look, we've known each other for quite some time now. Don't you think it's been long enough for you to remember that we only eat bacon in my house? ช่วยจำสักทีได้ไหมว่าบ้านฉันไม่กินแฮมแต่กินแค่เบคอน I must remember to get some milk today on my way home. โอ้คือเรากำลังนั่งย่อยใช่ไหมแล้วก็นั่งดูชาวเมือง ค่อยๆใช้ชีวิตไปเรื่อย Please, feel free to pay a visit to Cat's Tail anytime. Enjoying the scenery? ๆอะผีหลอกไม่ใช่ Are you here for some food as well? สั่งอะไรให้นายกินหน่อยไหม Oh, I can put something on your tab? Well, that's a pity. I already had a few drinks before โอเค coming มัน here. เมามาแต่ I ยังไม่ shall เมาหรอก take you up on your kind offer another day. There should be no shortage of opportunities in the future. โอเคไม่ต้องเรียนก็ดีละ You should be getting ready to thank me. I come bearing good news. What kind of good news? ไหนข่าวดี Behold! behold นี่มันอะไรเหรอ
บนกระดาษมีภาพแผนที่อย่างง่ายกับประโยคที่ราวกับคำไร้มนต์ What is it? วันนี้ดึกหรือ2 ไลฟ์ครับเนี่ยวันนี้2 ไลฟ์วันนี้2 ไลฟ์เดี๋ยวเราจะเล่นเนื้อเรื่องของอันนี้จบแล้วเราจะไปงี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวตี 3เราค่อยตื่นขึ้นมาเล่นอีกทีเพราะเราไม่อยากโดนสปอย พรุ่งนี้เราไม่อยากโดนสปอยตอนเย็นพรุ่งนี้ต้องใช้พรุ่งนี้ไปทำงานแล้วก็ระหว่างที่เลิกงานกลับมาเราจะต้องโดนออฟฟิเชียลปล่อยคลิปตอน5 โมงเย็นแน่ๆเลยแย่มากฉันเกลียดออฟฟิเชียลเป็นของที่พวกเธอต้องการที่สุดคำตอบของคำพยากรณ์ไงล่ะ Simply head to the location marked on the map and you'll find the lantern you've been looking for. However, โคมไฟที่ตามหาแต่ว่า if I were you, I wouldn't just go and reveal the secret right away. As you've seen, a lot of people have been laboring hard to uncover the answer. แล้วมาให้เราทำไมเวนตี้เลยกำลังทำลายความพยายามของทุกคน The secret is like a well-aged brew. The aroma from the bottle is sweetest when revealed in the เรา company จะ of เก็บ friends. กุญแจความลับนี้ไว้โอเคฉันเข้าใจแล้ว Then it's settled. Then I'll go leave down you there to your again. business for now. Feel free to find me for a chat again once you're done working through the prophecy. Also, if you have some time, we could organize another fast คลา track สฝึก love แต่ง poem บทกวี class. ความรักแบบรวบรัด Oh, you're starting that up again? คลาสนั้นอีกแล้วเหรอ Sure am. ที่มีเราจำได้ว่า So the duty to learn เคย่า falls เป็นคนใน on นั้น you. ใช่ไหมเข้าร่วมตอนนั้นแล้วก็ Anyway, เขียนอะไรไปนะ see you later. มูเฮย่าใช่ไหมที่แปลว่าจริงๆแล้วแปลว่า Always looks so relaxed whenever อยากต่อย we นาย run into him. Paimon can't help but be jealous. Excuse me, if you don't mind. อ่ะ Could MC คนนั้น I chat with you for a moment? Oh, who are you? You may call me Scarlet. สกาเลต Just like you, I'm a เดี๋ยว traveler แต่ง visiting ตัวไม่เหมือนคน Mondstadt เมือง from นี้ another land. เราขอเดาก่อนว่า ไม่ฟองตีนก็เนสนายาชุดฮารุฮาราแบบนี้ใช่เป็นนักท่องเที่ยวจากต่างแดนจริง Mind ด้วย if I buy you a drink? ขอบคุณนะแต่ว่าวันนี้ไม่ดื่มแล้วล่ะ Leaving the door open for another time, I see. I can tell that you've dealt with a lot of people during your travels. You can tell? Well, we are very experienced adventurers after all. I can. That's why I tried to strike up a conversation with you in the first place. Oh. I was on my way to go shopping earlier when I overheard your conversation next to the crafting bench. From what I could gather, you are trying to investigate a bizarre prophecy? Yep, bizarre is definitely the word. อะไรนะ bizarre Don't you think it sounds just like the kind of story that would happen in Mondstadt? Anyway, that's why I wanted to ask you a favor. If and when you manage to unravel the answer to the prophecy, could you let me know what it is? ทำไมเขารู้เรื่องคำพยากรณ์ล่ะเราไม่ได้บอกเขาเลยนี่เอ๊ะนี่มันหล่นไปทั่วคุณก็สนใจคำพยากรณ์เหรอ Not so much the prophecy itself, but Mondstadt as a nation. That's what I'm interested in. I was born in a distant land, but I have family and friends who once lived in Mondstadt for a long time. They said that it's a great place full of fairy tales and romance and recommended that I come for a visit. As it happened, someone I know has an anniversary coming up soon. So I figured this would be a good time to come here and see all the sights that she once saw. What do you think about Mondstadt so far? แล้วเป็นไง It certainly lives up จาก to ประ its สบ name การณ์ as the city สั of มผัสได้ตัวเอง romance and freedom. หอมหวานจะบิน So cute. So, เรื่องคำพยาก about ร the ณ์ prophecy. ฉันเข้าใจแล้วถ้าฉันเจอคำตอบนะเดี๋ยวฉันจะบอกแล้วกัน Thank you. You're very friendly. It's been a real pleasure to meet you. I'll leave it to you then. I hope you continue to enjoy the city Pleasure and to have meet a you wonderful too. day. โอเคป๊าปายว่าแต่เจมาจากไหนดูเหมือนจะมาจากไม่ใช่ในชนะก็ฟงตีนจริงเลย Where do you think her hometown could be? ไม่ใช่ในชนะก็ฟงตีน Please find me a flower that is not of this world, and a guide who will โปร never ด get เสาะหา lost. ผู้ชี้ทางที่ไม่มีวันหลง Find me ทาง one who would never lie, as well as a legend that never ends. โปรดตามหาคนสัตว์ตรงที่ไม่มีทางโกหกโปรดค้นหาตำนานที่ไม่รู้สุขเพื่อฉันโรไซแอบมองอยู่ล่ะว้าว
I never thought I'd have someone secretly following me, even in a free city like Mondstadt. จากที่มืด Good day to you, miss. เราว่าคนนี้ไม่ธรรมดา รู้ได้ว่าโรซาเดียแอบสะกดรอยเฮ้ยโอเคจบพาร์ท 2ว้าวกระดาษโน้ตที่มาจากเป็นติคือเราสามารถเปิดเฉลยอ่านได้เลยตอนนี้ช่วงนี้มีอะไรให้ซื้อแบบลิมิเต็ดไหมอ่ะไม่รู้เดี๋ยวนะเราอ่านถึงแล้วอยากอยู่ถึงตี 3เหมือนกันแต่พรุ่งนี้ก็ต้องล็อกอินเข้าแถวที่พิทไลอีกติดเข้าแถวสายโอเคอย่านอนดึกเราค่อยมาไอ้นี่ก็ได้เราค่อยรอดูตอนอะไรแล้วค่อยเรียนก็ไม่ต้องรีบคือเรามาไอ้นี่เฉยๆมาเล่นเก็บเรคคอร์ดไปเฉยๆให้ตัวเองไม่โดนสปอยไป17 โลได้จนถึง90 โลได้ยูเมีย17 โลได้ลุก90โอ้ไม่นะแต่มันก็เฉียด90เยอะนี่หว่าเดี๋ยวนี่ไม่ได้นับผิดใช่ไหมมันดูหนักจังโอ้นะคุณสุพนัท81ได้ฉี89ได้ชิงโอเคเชื่อแล้วว่าใกล้90จริงฮันแน่เซสนายาชุดมันชัดมากเจสัสมากๆปาทุยดีเราก็รู้สึกว่ามันเป็นหมวกทรงสูงใช่ไหมมันรู้สึกมันมาจากโซนหนาวๆอ่ะขอตัวไปนอนก่อนนะครับงานเช้าเดี๋ยวผมมาย้อนดูเรื่องเคครับคุณที่ทำให้นอนแต่ถ้าหลบสปอยอยู่ก็น่าจะไม่หลบหรือเปล่า ไม่รู้เผื่อพาร์ท 3อยากลองไปเล่นเองก่อนโอเคเดี๋ยวนะเราต้องไปไหนต่อลงไลน์นอนเดี๋ยวใจเย็นเฮ้ยประจำวันกี่โมงละเที่ยงคืนครึ่งโอเค FC เดี๋ยวไปเที่ยวพาร์ทสิ้นเดือนค่อยจัดการแล้วกันอายากะขอ3 รูบ้างละ ได้สิมันต้องได้เราจะอวยพรให้โชคดีไม่ได้แก๊สไลท์เลยจริง คำตอบของความสุขสำราญบนท้องบนฟ้าเดี๋ยวก่อนไปกระดาษที่เป็นตีให้ตะเกียบว่าไงบ้างประเด็นคือไม่โชว์ให้เราในเนื้อเรื่องตะกี้นะแย่มากเดี๋ยวก่อนก็คืออยากรู้คือต้องยังไงก็ต้องรอเนื้อเรื่องพวกนี้หรือเปล่าอ่านเองก็ไม่ได้ด้วยกระดาษโน้ตที่มาจากเวนติภาพแผนที่อย่างง่ายกับประโยคที่ราวกับคำได้มนตามคำกล่าวของเวนติมันมีความลับเกี่ยวกับคำพยากรณ์โอ้ไม่ถ้าให้แบบนี้อย่าให้มันค้างคาบ้าจริงผมเป็นการงีบให้กะต้องได้3 รูบ้างละเพราะว่าเตรียมของไว้ให้หมดแล้วอุ้ยสู้ๆนะครับไซโนก็ค่อยๆไซโนก็ค่อยๆไปทะเลทรายมันกว้างใหญ่ค่อยๆเก็บแมงกิ้งขี้ไปเราไม่มีตัวละครใหม่แต่ไม่ได้เดเซีย ไม่ได้เดียไม่ได้เดเซียไม่ได้เดียแต่ใครก็ตามแต่ว่าเดี๋ยวดองรู้ไว้เราไม่รู้เหมือนกันจะกดใครต่อดีตอนนี้ ตอนนี้รอดีดันได้เล่นอีกรอบหนึ่งว่าจะกดอาวุธประจำตัวกับดีดันใหญ่แล้วก็นาฮิดาเดี๋ยวน่าจะเก็บรอดูเมืองถัดไปเลยรอดูเทพน้ำโหติกนั่นแหละอีกประมาณครึ่งปีแล้ว
ได้ไปเลยตั้งแต่วันแรกเพราะของเพื่อนทุกคนที่ไม่เก็บเขียนเองว่าแม่โกนใช่ไหมเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมไปเลยตึ๊ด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 แล้วมีอะไรอีกไหมก่อนที่จะลงสตรีมคิดก่อนนะไม่มีหมดแบบหมดจริงโอ้กำลังคิดอยู่เราลืมมันหรือเปล่าวะเดี๋ยวลงสตรีมไปจะต้องแปะตารางไลฟ์สัปดาห์นี้แล้วก็เติมรายเดือนของใครแล้วก็โอเคเสร็จไลฟ์ตี 3ไปหนอหวังว่าเราจะตื่น หวังว่าเราจะไม่เผลอนอนจนล่วงเลยเวลาป้าจริงมันก็อันตรายนะคือตื่นที6 โมงเช้าป้าไม่นะดอกไม้ฟ้าตีอ่ะไม่เคยตีดอกไม้ฟ้าเดี๋ยวนะดอกไม้ฟ้ามันคือบอสหรือมันคือเลไลหรือมันคืออะไรเลยอันนี้เหรอไม่ใช่นี่อันนี้ไม่น่าจะใช้ไม่น่าจะใช้ตัวที่ยากเกินไปแบบนั้นเลยผมไม่กล้าหยิบควรเลยเวลาใช่หรือเราควรจะจริงๆเขาเรียกอะไรเราสามารถไปนั่งวาดรูปคิดเขียนต่อได้เล่นจบค่อยนอนโหแล้ววันนี้ก็จะนอนกี่ชั่วโมงก่อนไปทำงาน2ไม่นะไม่รู้แต่เดี๋ยวเสร็จไว้ก่อน in case ถ้าเกิดไม่ตื่นมาตี 3ผมค่อยรู้ว่าตื่น6 โมงเช้า แล้วก็ไปเจอกันตอนเย็นทีเดียวเลยบ้าจริงโหแต่เราก็จะต้อง Got a new letter from an informant. Looks like the situation has changed again. หลบสปอยจาก official ตอน 5 โมงเย็นแค่นั้นแหละเดี๋ยวลืมใช้คำในกลุ่มเพื่อนน้องคือดอกไม้ไฟฟ้าดอกไม้ไฟฟ้าใช่ไหมโอเคเข้าใจละก็มันใส่ดอกไม้สีฟ้าหรอไม่ใช่ดียังไงใช่ไหมถ้าเราเนี่ยเอาตัวไฟไปโอเวอร์โหลดมันตั้งแต่เล่นมาผมเก็บของตั้งไว้แค่เดียแต่ไป XP ไม่พอนะแต่แพทที่แล้วเราก็อัพไปไม่ได้หลายตัวแต่ว่ามีแผ่นไหนได้ตัวละครเยอะตั้งแต่ขึ้นเซมิรูมานเราได้ตัวละครมาเยอะแล้วก็ตอนแรกก็นึกว่าสมุด EP ที่มีมาก็คือเยอะอยู่นะเพราะว่าไม่ได้กดหลายตู้แต่ไปแบบก็หมดจริงๆแต่แผ่นนี้มีเลยแหละโอเวอร์โฟใช่ไหมแต่เป็นตอนท้ายแผ่นนี่หว่าไม่พอดีแต่แผ่นที่แล้วเขาโอเวอร์โฟให้พรสวรรค์เขาไม่ได้โอเวอร์โฟให้สมุดเดี๋ยวมันก็ครบต้นไม้ไฟฟ้าแต่นะเราไม่มั่นใจว่าไม่ใช่สิ่งอื่นมีอะไรบ้างนอกจากที่จะต้องตีไอ้เม็ดฟ้าของมันแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ต้านไฟฟ้าซะทีเดียวแต่ถ้าถามว่ามีเมคานิกที่จะต้องจัดการพิเศษไหมขอคิดก่อนนะจริงๆเอาตัวไฟไปน่าจะง่ายแค่นั้นเลยค่อนข้างจะเหมือน Resist Fire ทั่วๆไปแต่แค่จะต้องระวังไอ้ก้อนที่มันทิ้งไว้มันจะทิ้งก้อนปริซึมปะ2 ก้อนไว้2 สีเหลืองกับสีม่วงอย่าให้มันทิ้ง2 ก้อนไว้บนแมปแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดการระเบิดมันน่ากลัวแค่นั้นแค่ก้อนระเบิดนั่นแหละมีโอกาสระเบิดตายได้นี่ใช่ไหมมีความคล้ายคลึงกับไคโอเร็กจิสไฟแล้วก็ไพโรเร็กจิสไฟจะสร้างอวัยวะบางอย่างที่เหมือนกับแกนกลางธาตุไฟฟ้าไอเนี่ยก้อนสีม่วงกับก้อนสีเหลืองถ้าเกิดมาอยู่บนแบบด้วยกันมันจะดูดกันกิ๊บแล้วมันจะชนกันแล้วจะระเบิดตุ้มแต่ปกติก็ตีง่ายด้วยเอาธาตุไปตีที่ไม่ใช่ธาตุไฟฟ้ากับธาตุน้ำปะมันก็จะระเบิดโดยในขณะที่อวัยวะเหล่านี้เคลื่อนที่สถานะของมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและสร้างเกสร waxing stamen ไม่ใช่สิอันนี้มันคือ waxing stamen กับwaning stamen มันไม่ใช่แกนธาตุนี่แกนธาตุมันคือไอ้ตรงไอ้นี่ไอ้ตาตรงต้นแล้วก็ไอ้ตาตรงดอกอันนั้นคือแกนธาตุเนี่ยไอ้ที่ต้องระวังคือ waxing stamen กับ
Winning Starman ที่มันจะชนกันแล้วระเบิดซึ่งโดยในตอนที่เกสรทั้งสองมีเกสรทั้งสองในเวลาเดียวกันจะดึงดูดซึ่งกันและกันทำให้เกิดการระเบิดไฟฟ้าที่รุนแรงหลังจากชนกันถ้าสามารถทำลายมันได้อย่างราบรื่นแล้วก็มันจะทำให้ต่อสู้ได้ง่ายขึ้นจริงๆไม่ใช่ถึงไม่น่าจะมีอะไรมากมีแค่ต้องระวังอันนี้เพิ่งโดนระเบิดเลยเจ็บเกินใช่ถ้าเกิดมันหย่อนไอ้ก้อนสีเหลืองมันก็ตีก่อนหย่อนก้อนสีม่วงมันก็ตีก่อนเอาธาตุไฟแหละตีบอกว่าห้ามตัวน้ำไปใช่ไหมสาธิตที่ดูโดยการเอาตัวน้ำกับไฟฟ้าไป Take it easy. เดี๋ยวตีนี้เราไปงีบดีกว่านี่อันเนี้ยต้องระวัง Everyone hold hands. ติดได้ไหม This was unwise. Share my knowledge. ติดได้จริงๆตัวไฟฟ้าตัวไฟเล่นง่ายตัวไฟเหมาะกับการตีบอลตัวนี้มัน I'm going in. Grow. ถ้าไฟฟ้ายิงเข้าไปจริงๆมันเข้าแหละแต่ว่าไอ้ก้อนสตาร์เมนที่มันทิ้งไว้จะยิงเข้าไปแหลกเฉยเดี๋ยวดูก่อนโอ้นี่ท่าน้ำยิงเข้าจะมีท่าน้ำกับไฟฟ้าที่ยิงไม่เข้าเบนเน็ตอันนี้แหลกเหรอเบนเน็ตโอเคแหลกจริง Everybody stand back. Committed to memory earlier. That's gonna hurt in the แล้วก็ morning. ตีตรงตามันแค่นั้นถ้าตามันแตกมันจะล้มเหมือนเด็กซีสไวทั่วไป Grow. Now you shall perish. แหลกไม่ไหวแล้วคอมโบอะไรก็ไม่รู้อันนี้จะทำตามที่ลงท้ายก็คือขอแค่ตามันเปิดปุ๊บก็ตีตาแตกตุ่มที่ระวังก็แค่มีเรื่องไอ้ก้อนหนึ่งกับก้อนสีม่วงแค่นั้นแหละหาคอฟเซโนอย่าไปสู้ๆนะครับอุ้ยเกือบไปเก็บป้าจริงนี่อะไรไหมโอเคงั้นเดี๋ยวจะกลับมาเจอหรือไม่เจอก็ตาม เดี๋ยวเราจะกลับมาในเกมชินอีกทีตอนตี 3หวังว่าจะยังไม่นอนเลยเวลา โอเคปิดรายการเต๋อเจอปืนขอบคุณทุกคนที่มาครับโชคดีใครที่ยังเปิดกระชายอยู่ส่วนใครที่ดองก็เดี๋ยวตู้หน้าอีกกี่วันผลลงได้เหรออีกทั้ง2 สัปดาห์นี่ไม่ต้องรีบก็ได้อุ้ยโอเคส่วนในฮาวิสก็อย่าลืมเก็บดรอปกันเด้อมีดรอปในฮาวิสเอาล่ะปุ่มปิดอยู่ไหนโหกระตุกซะเดี๋ยวเรามีไลฟ์ตอนเนื่องพาร์ท 3ตอนที่ 3แล้วก็เกนชินเจอกันอีกทีคือวันพุธจะเป็นคอลแลบอีเวนต์เก็บลูกโป่งกับน้องเนตคนเก่าคนเดิม เจอกองจักรของน้องแมวในตู้ดาบพี่เออุ้ยได้ของดีเราอยากได้ปูด้านหน้าแฟนตาสมามั่งแล้วเปิดมาไม่ได้สักอันแต่จริงๆไม่ต้องถึงขั้นต้องเปิดนะแต่ว่าถ้าเปิดเกมมีอยู่ก็ขอให้ได้ครบเลยนะครับไม่ชอบออดิจินเลยนี่ไงตอนจิ้นแผ่นเราจะรวยสมุดอัพเวลซิกมาไม่มีครบแล้วแบบเกิดมา
ไม่เป็นไรเราก็เกลือ เราก็ได้สติ๊กมาครบได้อาวุธเป็นที่สุดท้ายเราจะร้องไห้โอ้โอ้นะตะปู The world remains constant over the centuries, but human life is like the dew at dawn, or a bubble rising through water. Transitory,